picats ou pegats de texte, atenció, hi ha una limitació del nombre de mots. Causissets la llengua d'entrada, la llengua de sortida, clicats susrevirà e obtenets la traducció. La podets copiar dins lo presso papier. L'escuta. Rebirà que lo traductor automàtic du congrés permanent de la llengua occitana. L'escafa en un clic ou escafa l'original en un clic tabé. Per rebirà de documents causissets la llengua d'entrada, la llengua de sortida. Se abets un codi promocional per rebirà a gratis, lo picats aquí. Clicat sus cerca sus vostro ordenador e anat cerca lo fitxer din lo bon repertori. Clicat sus rebirà. Se abiats pas lo codi de gratuitat es aro que vos cal pagar en clicant sus pago men per carta. Seguisset las instruccions. Clicat sus teledescarga lo fitxer rebirat e enregistrat lo fitxer. Vesets que las colors, los imatges, las més en forma son estats conservats. Es lo mateix fitxer, mas rebirat. Podets rebirar de pàgines web. Es parier, vos cal causir la llengua d'origine e la llengua de sortida, e picats l'adreça del site, clicats sus rebirà, e abets lo site traduit encara un cop amb los imatges, la més en forma, las colors conservats.